Tek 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 tek. Aduh. Kita salah banget nih. Bodo amat tuh. Loh. Ini leherku. Jadi yang punya leher siapa? Aku kan udah bilang itu. Jadi. Tabok aja nggak apa-apa tuh. Takut amat. Lo kawan bantuin aku. Aneh banget. Gimana dia mau ngelawan? Tangannya dikunci. Haji Naim jauh dari sini. Ya hari cincin gue yang deket. Leherku keseleo. Nih, cincin gue yang deket. Ya coba dah. Pecah nih. Coba dah. Gue gecek Gua lu. usahain bisa. Wah. Asik ya, Mak ya? Iya. Iya, Mak. Gua tahu. Iya, cobain kalau bisa. Udah. Iya. Enak ya. Masuk ini. Coba, Pak. Wah, wah, bagus saya begini. Tangan. Take control. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dare di atas papan, Dia nggak nongkrong makanin tape. siapa ini saudara di depan? Rombongan bisa lagi baru nyampe. Tukang dam jamu angkini kenceng, Bang. Wah, keteng dong badan yang busuk. Oh, jadi ada calon rombongan laki baru datang. Boleh deh bang, saya ambil rombongan masuk. Enak aja lo dia aku bantu lo, main masak masuk aja. Pak, pakai ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari cuma tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari itu. Kalau bukan lantar potasia yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Bobi beserta rombongannya datang kemari. Oh, udah begitu. Ini dia nih, antara siapa? Potasia yang cakep. Potasia yang cakep. Iya. Hei, ikan gabut, ikan rawe di burung desa lah banyak emangnya. Maksudnya? Bagus lu bertani. Potasi ada di Bintaro 7 tuan titik. Waduh. Potasi yang mana lu? Halo. Bang, katanya potasia ada tiga, bener kagak nih Bang? Satu. Oh, udah ngerti Satu. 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 Dia mah taunya tiap malam minggu doang. Atau Bang. Tuh di seberang. Ya, Ada Tasya berpuluh tahun tukang gado-gado. Bukan. Potasia yang masih muda. Yang masih muda. Iya. Tuh dekat pom bensin Pipo ada Tasya baru aja lulus SD. TPA. Potasia yang sekarang jadi pengantin. Yang jadi pengantin. Iya. Kebaya muda merah warnanya kalau dimakan tolong buang kulitnya. Maksudnya? Kalau yang lo cari potasia namanya, gue pengen tanya siapa namanya babinya. Asalnya dari mana? Nah. Bentar. Iya dong. Gue belum nanya nih. Tanya dulu. Nih, mohon maaf. Babe dari Potasia siapa yang namanya? Mario Gatlis. Pi. Nih, ini namanya calon pengantin zaman now. Oh, now. Iya. Kenzi nih. Heeh. Ini nama orang tua dipanggil nama. Lah iya bener. Masuk apa dong? Bener. Bener, Be. Kurang denger. Nah, namanya dekat. Ya, ini Bang, kalau perlu teriak. Mikir peret deh. Nih dengerin baik-baik ya. Nah. Bapak Mario God bless you Latuasan. Ah, bener. Jadi kita kagak salah, kita masuk. Eh, bentar dulu. Lu tahu kagak? Iya. Tasya tuh anak keturunan dari orang Betawi sama Ambon, bukan begitu, Be? Lah, jadi kagak sembarangan di sini. Oh, nggak sembarangan. Iya, kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati potasnya di dalam belum berkenan kalau lu belum syarat buat dirinya. Lah, sembarangan aja. Oke, syarat Lah, iyalah. Bang, gue cuman pengen bilang sama lo, Bang. Betul. Jangan suka megang besi karat. Bener. Besi karat banyak kotorannya. Betul. Si kiranya Potasia mintain syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Gua tanya sama babenya. Iya. Be, kasih syarat yang gampang ya susah. Yang susah dong. Nah, Bener, Bang. Masih kan saya. Beres. Gua kalau dikata syarat yang susah, gua paling hobi gue. Hei, Ada jalan baru di aspal jalan licin kudu hati-hati. Maksudnya? Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta hati. Wah, lu. Ngebul. Al-Fatihah aja dalam. Bang, ini gimana, Bang? Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta hati. Lepean orang ya. Permintaan babenya yang susah. Eh bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Benar. Kalau emang untuk persyaratannya, jujur gua kagak sanggup. Daripada gua malu, mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Hei, hei, hei. Belum dibayar. Gua pulang aja. Bang, dia PA. Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta hati. Jangan abang ini, gue kagak sanggup. Emang kagak ada lagi yang lain? Itu permintaan babenya. Yang lain dong. Kalau keluarganya katanya gampang-gampang aja. Oh. Burung hantu terbang di gerak gulita terbangnya malam mencari makan. Ya. Orang menteng nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Nah, kata bos, bang, jangan khawatir. Iya. Masalah kontrakan Bang Bobi ini di rumahnya ada 17,5 pintu. Tengahnya apaan? Kandang burung. Lagi PA. Yang benar. Yang benar. Ah. Udah lumping datang Tangerang kedipin matanya cari menatu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang nih. Ruby dulu potasia punya palang pintu. Oh jadi persyaratannya baca Quran. Ya. Kontrakan. Iya. Ujung-ujungnya buka palang pintu. Eh, palang pintu bagaimana yang harus dibongkar? Mer, kasih tahu. Coba lihat. Gua mau tanya sama lo, lu kemarin datang mau nyari siapa tadi? Potasia. Potasya. Iya. Abang lo dengerin gua, bang burung nuri terbang kawan susah ditangkap. Maksudnya? Kalau abang udah datang kemari, emang perempuan abang yang di rumah nggak ada yang cakep. Nenek-nenek semua di wilayah. Kalau ngomong sembarangan. Bang, beli kain di Citerep, kain dibeli buat sembahyang. Di rumahnya bukan kagak ada yang cakep, tapi cuma Neng Tesia yang paling disayang. Tesia, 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 Tasya. Bukan Tasya. Gua bilang Tasya, Tesia. Salah sebut bahaya urusannya. Kan gua bilang Tasya. Nah, Ribet tadi. Lah gua ngomong gimana tadi? Eh buruan kasih tahu palang pintu. Itu dia. Coba lihat. Jadi lu pengen tahu nama balang pintu? Bapak Ya. namanya siapa, Pak? Mario. Kalau kata Bapak Mario bilang begini, bang ke Cilangkap gudangnya sawit nangkap bandang sepikulan. Maksudnya? Nggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Coba gua lihat. Musik, musik. Abang kita enak tolal masa air ke tapang monyet. Ganti. Apaan? Ah, yang lagunya itu tuh. Ya Allah, sayangi Bilqis. Lu siapa? Palang pintu. Masuk. Wadidaw. Kita di mana? Nggak tahu jatuh di sini. Nggak ada. Ah, sadar, sadar diri. Sadar diri lo. Iya, mau yang ini. Benar. Mau. Minta sama juragan. Hei. Cukup. Wah, mau sebentar badannya sama. Eh yang begitu tidak ada. Iya. Lurus bukan sembarang lurus. Mana? Lurusnya bambu di sumber batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bukan abang punya palang pintu. So. Kasih tahu. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu Igor. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba gue dia. Eh, musrik. Musik. Udah nggak bang. Ah, soalnya. Cukup. Cukup kalau banyak kalau hitungnya. Apaan itu? Palang pintu gentahan. Promosi aja. Duluan bang, abang duluan. Minggir. Eh, cukring, pegang. Oh iya. Minggir. Gua akan masuk. Hah? Lu kata dapur main masak masuk aja. Kenapa? Lah gua. Eh, buah kedondong gua biji akar. Betul. Pohon padi warna emas. Lo gondrong pokoknya pendekar. Kalau mandi jangan keramas. Wah. Dua-dua. Dua-duanya kok gondrong. Lah kapan emang begitu jarang keramas? Enak aja. Eh bener kata lo pohon padi berwarna emas ngapain pohon dan tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua berdua jarang keramas. Janda-janda masih ada naksir. Janda yang mana aja? Janda yang mana kepedean banget. Ya, gua. Bang, paling enak rokok Ji Samsu. Betul. Rokok Ji Samsu rokok kretek. Benar. Mana ada janda yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Keteknya bau muka. Ngapa? Eh bener kata Iwan Fals jangan takut sama serdadu, serdadu sejatinya belati. Maksudnya? Laksana ayam lo jago, gue jago udah dibuktiin sampai Jadi mahkamah. Gua bukan topeng monyet. Lu diem-diem aja. Eh, bibir doang ketimpa alu. Ya. Gedenya senampan. Ya. Yang mau nyawer jangan malu-malu, lemparin aja sama duit gocapan. Eh, jangan mau parkiran. Kita pakai miris. Nih, tangan gua lihat nih. Ya. Tangan kanan gua kalau masuk ulu tuh jebol nih. Eh, gua anak Betawi menteng, lu kata gua. Jebol ini. Coba tuh gua kasih. Ya, waduh. Tangan satu, men. Aduh, gak ada tangan. Ya, gue Eh, muka gue bukan cucian piring lah kobok-kobok. emang bener. Lu kira pakai sunlight? Iya, kenapa? Gua tanya sama lo. Ya. Tangan lu ada berapa? Dua, Kaki. dua nempel. Kenapa yang pakai tangan satu? Kecil lo banget. Sombong deh, Bang. Tangan dua. Lu mau beneran? Iya. Yakin? Iya. Ridho dunia akhirat. Ah. Betul. Iya. Tek, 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 tek. Waduh. Kita lu salah banget. Bodoh amat tuh. Loh. Ini leherku. Jadi yang punya leher siapa? Apaan lu dia? Jadi. Tahu apa aja sama lah tuh. Takut amat. Eh lu kawan bantuin aku. Aneh banget. Gimana dia mau ngelawan? Tangannya dikunci. Eh, Haji Naim jauh dari sini. Ya hari cincin gue yang deket. Leherku keseleo. Nih, cincin gue yang deket. Ya coba dah. Pecah nih. Coba dah. Gua gecek Gua lu. usahain bisa. Wah. Asik ya, Mak ya? Iya. Iya, iya, Mak. Gua tahu. Iya, coba aja kalau bisa. Benar. Iya. Enak ya. Masuk ini. Coba. Wah, wah, bagus saya begini. Tangan. Marah. Oh, marah. Habisin. Tenang. Gila kesanget ya. Wah, belum dimantrain. Mantrain dulu ya. Iya. Ada. Ada. Dung dung pret, dung dung pret. Iya. Anak kodok disangka kampret. Betul. Siapa yang dapat pasti kepelet. Golok kecabut jangan pada kaget. Halo. Awas. Banyak itu di daging di. Di, lu ada mama lu di. Apa lo? Ada mama lu. Oh, tenang. Aku jagakan. Aku jagakan. Kena golok lu. Aku jagakan bini lu aja kalau nggak diangkat. Aku ngaco. Sabar di tempat pendek ini. Wah, Bang Bobi, goloknya mana Bang Bobi? Goloknya mana ya? Wah, diketekin Bang. Hah? Diketekin. Aduh, waduh. Ambil, sundul, sundul. Ini sobek. Ini doang bolong. Golok gua disundul. Tuh bolong lagi dikit. Baju gua mahal beko. Bolong lagi. Tahun golok tajam beko. Artinya udah lama dibantet. Bodo amat. Tajam ah. Jangan takut. Tajam. PA ya. Bolong baju gua apa? Ketawain Bang. Lu nggak mainin gua nggak bayar lu dari. Ini, Mak, ya. Mohon maaf restunya. Mau ngapain? Biar saya kalahin dia nih. Nah, Mak, iya. ya. Lu mau kawin lagi. Bilang amit-amit gitu mah. Lu mau kawin lagi minta doa restu. Oh, tajam nih, ditajam nih. Oh, udah deh. Ya, tajam ya. Oh, udah. Oh, ini bolong, ini bolong nih. Ini bolong, ini bolong. Udah di. Iya, tajam. Ini sabar nih. Istighfar Udah, nih. sama abang ipar jangan begitu. Weh, tahu deh. Iya, pakai dibilang-bilang. Eh, buruan, mana jago-jagonya lagi? Eh, gondrong. Eh, kalau kata juragan gue masih ada gue, Bang. Waduh. Hah? Eh, Bang. Abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksudnya? Sekarang jadi tempat pemancingan. Bapak Haji kalau bawa jawara itu kan masih kayak orang cacingan. Bel, lu malu-maluin aja lu, Bel. Eh bang, emang bener dulunya rawit sekarang tempat pemancingan yang ada di Kali Pasir. Oh, begitu? Biar badan gue kurus kayak cacingan. No, bertiga pada kayak naksir. Wah, katanya. Apa? Eh gula gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Eh gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Parah banget. Eh bang, dengerin gua. Jalan-jalan ke Krukut, anak pamer di dalam gua. Oh, gitu? Gua takut sekarang jadi berani karena lantaran di sini ada calon mertua. Mana? Mana? Ini mertua saya. Hei, siapa lu ngaku-ngaku mertua lu? Eh, anaknya lelaki semua. Anaknya laki semua yang perempuan udah kagak ada. Ada, sama belum lulus. Ah, jangan loncat. Tek kasih. Nyabet-nyabet nguping Eh. kuping, kuping, jantan kali aja. Pipi kuping Oh, lu mah jantan dihajar. aja. Pipet dikit. Bukan ntar meleleh yang ada. Kuping meleleh. Wah, malu nih ada calon mertua. Wah, nggak apa-apa, baru kanan kiri. Ya beneran, PA. Weh, mata tuh mata. Colok aja tenang. Oh, ya. Weh, Ada KTP. Ada KTP tuh. Ini beneran merah. Colok nggak apa-apa, ada KJP. KJP, KJP, kartu Jakarta Pintar emang ada sekolah. Bukan. Orang mata yang dicolok. KJP. Apaan? Kartu jaminan palang pintu. Oh, nggak apa-apa. Sampai buta nggak apa-apa, Bang. Bacok lo. Iya, beneran PA. Nggak apa-apa lah. Wah, sakti, sakti. Sakti lu nggak mau Balik, kali bacok. Terbalik. Dibayar 250 lu kayak ada gorok lah. Gua juga goblok. Karpet Bel. Nggak pakai karpet. Karpet Bel. Karpet nggak Kan jatuhnya tuh. Ditantakinnya bukan di sini. Di sini lah kalau kan gua sakit. PA. Gua demen. Ah. Aman, Bang. Apanya? APUD balik maksudnya ngomong saya. Bang, masalah masuk masalah gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawini. Untuk syarat terakhir, Bang, gue denger rombongan-rombongan lu bisa ngaji. Coba Bang, lagu Suke yang saya bawain. Bang, paling enak kue bikin. Apalagi kalau dicobain. Jangan kate baca siken. Ngaji semalaman suntuk kayak dilakonin. Nah, coba deh, Bang. Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun innana min jam'il ikhwan nasbahu hadal arus wa antum syahidun hadal arus min عادة الإسلام في جاكرتا وبتاوي يا ليل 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 يا ليل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gimana Bang? Masalah berkelahi saya udah deh. Betul, Bang. Masalah baca siken ngaji, abang juga udah dengerin. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya Bang? Ah, cukup deh, Bang, nonton lenong di pasar Jumat, makan lakse duduk bersila. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Atau lagi nih, Bang. Apa itu Bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat, kita doain nih Bang Bubi me potasnya jodoh rezekinya panjang dan ini sampai akhirat. Ah, Bang Bobi, maaf, maju dulu Bang Bobi di Malangka ke depan. Bang Bobinya aja nyak. Bang Bobi. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.